Boss atum, Modi ji Karbi Anglong kevang, Karbi alam kangji pu, lasi thekji ne thekthe ne, arjume ne arjuno ne, boss atum, lasi arjudun ik chenang de, boss atum. Bharat माता की। कार्बी आंगलोंग korte ingjir kedo-an aphanta neli kardom pajir-iklo. मजा आया। Karbi Anglong Autonomous Council ke Shri Tulsiram Ronghang ji, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद। Kardom. Good night, over and out. Boss atum, Modi ji Karbi alam kangji, jume pik di boss atum, lasi Karbi Emoji YouTube channel ta subscribe iktha boss atum. Good night, over and out. Please subscribe Karbi Emoji YouTube channel. Good night, over and out.